Halo guys, jadi hari ini kita bakalan mendatangi Tumpak Sewu dan pantai. Terlaksana buat saya ini ya. Sama-sama kita berhasil di sini masalahnya. Kita berangkat 14, kalau bisa pulang 14. Itu kalau bisa lebih Harus 14. Harus kalau bisa dong Pak. 14. Kalau Jadi guys, kita sudah berada dalam mobil dan kita sedang menuju ke Buset. Dan kita sedang menuju ke itu dulu, panorama dulu. Oh, Buset. Terlalu goblok mencintai semuanya. Rungkat enteng-entengan. Anjing kerekam lagi. Lucunya. Salah. Anjing. Ganti deh Indonesia Raya deh, Indonesia Raya. Anjing. Astagfirullahaladzim. Cah ini masukin foto. Kena nggak sih yang belakang tuh? Enggak ada. Kayaknya yang belakang kena. Pedas begitu. Enggak ada bunyinya. kami hari ini bersama tim Sebat lagi jalan-jalan. Halo Naval. Kami mau tuju Tempek Sewu. Akan tetapi di depan ada penebangan pohon. Goblok. Penebangan. Iya, orang nebang pohon bukan jatuh. Jadi siap. Ini bersama tim Sebat lainnya. Sini ada EB. Ada yang lainnya juga. Dadah dulu. Oh, dadah. Oh, jalan goblok jalan. Dari. Oke, udah guys, ikuti keseruan kami selanjutnya guys. Oke guys, ternyata kami jalan lagi sama Ocha ini. Ocha yang sudah tidak ada lagi tenaganya untuk berbicara. Ocha di sini bukan Ocha yang kita kenal lagi sih ya. Dengan banyak tingkahnya. Belakang kau. Wes, baru dia aktif dia bun. Tidur dia. Tidur terus dia cowok. Jadi guys, kita sudah mau turun ke bawah. Kebetulan Tumpak Sewu ini kita harus melewati berbagai rintangan ya, Ninja Warrior ya. Jadi kita harus turun sendiri dan gitu. Jadi area parkir dengan lokasi air terjun tersebut itu berbeda teman-teman. Sekarang kita sudah berada di air terjunnya teman-teman. Nah, ini tuh benar-benar kayak bagus banget dan satu kata masya Allah. Untuk tiba di dasar dari ini teman-teman, itu kita harus melalui tangga-tangga seperti ini. Jadi medannya itu benar-benar yang kayak kalau teman-teman takut sama ketinggian, nggak apa-apa sih. Tebak kita sudah berada di mana? Kita sudah sampai di dan kayak ini bener-bener even memang capek banget sih dari atas ke bawah, tapi pas sampai di bawah itu kayak capeknya itu hilang karena pemandangannya yang disuguhkan itu bener-bener kayak gue nggak nyesel datang ke sini. Buset. Lihat di belakangku, bener-bener kayak meskipun kayak sebelah saya itu, tapi emang keren banget sih. Keren banget sih di belakang. Capeknya sebenarnya pas turun doang. Tapi pas sampai sini, iya udah kayak hilang banget itu capeknya. Pas naiknya gimana, Bang? Nah, ntar kita lihat ya, ntar kita review ya. Maaf banget, gue capek banget buat tag video anjrit. Sekarang kita sudah berada di atas. Gue nggak sanggup lagi. Ntar kalau mood gue lanjut ya. Seger ya kelihatannya ya. Capek. Oh, Mak. Bahasa ke belakang. Jangan lo baca. Oh, Cak. Suap aja. Ntar aku tulis di sini kayak gitu apa? Dilakukan adegan ini dilakukan sebelum bulan suci Ramadan. Jadi kita udah buka dan ini kita mau unboxing dulu apa aja sih yang harus kita, apa aja sih yang sudah kita hunting.
Kita harus yang ini biar kita tahan. Iya. Ini ada dorayaki. Kurma enggak? Iya, mana kurmanya? Kamu mau apa? Iya. Aku enggak mau. Ini ada kurma dari Tama. Say hi dulu dong kalian berdua. Saya dulu sih. Aku lagi nyupir guys. Itu apa? Selamat berbuka. Selamat berbuka puasa. Iya ada Kenzer. Oke. Jadi halo guys, sekarang kita sudah tiba di Pantai Teluk Asmara. Ih, itu apa kepiting ya? Jadi kayak bener-bener ini tuh kita bakalan camping di sini. Kita masih nunggu teman-teman yang lain. Ada kepiting guys. Kita nemu kelomang satu. Ambilin Dor. Mau aku bawa pulang. Nggak bisa. Awas Fani, awas. Jadi sekarang lagi pendirian tenda guys. Nih lagi di sebelah tendanya udah berdiri. Jadi guys kita mau mindahin tenda. Jadi kita mau diriin tenda. Kesini, mau kesini. Jadi tendanya di sini nih. Penurunan tahu. Penurunan. Jadi di sini ada Ajo lagi masak. Hai Ajo. Gak ada bawa kartu tidak? Mana? Mana? Oh mandi. Jali. Tapi seru ya, Nontonnya. Biar mido tepek bro. Oke, kita cok. Kalau aku sebut Halo, kayak guys. akuan enggak menurutmu ya? Sekarang sudah jam Ngewi sama kayak aneh juga. setengah 1. Kita di tenda kena hujan. Ocha sudah jadi putri kecil ayah bersama Bang Yayat sama Hauna si gelap itu. Kita membajak vlognya Ocha. Ya aku tolong lah, enggak ada koreka. Jangan lupa kalian harus nonton. Urat tuh. Jangan lupa kalian harus nonton vlog ini ya guys. Itu pakai kompor loh. Jangan lupa ya. Kompor kan harus basah. Bye bye. Selamat pagi guys. Aku sudah bangun. Mau tahu bagaimana sih pemandangan setelah mau tahu nggak gimana sih pemandangan keluar dari tenda yang aku tempati sekarang? Lihat. Hai Ocha. Ini berada di vlog kamu sendiri. Jadi untuk kata-katanya pagi ini apa? Luar biasa sih. Luar biasa. Luar biasa. Lihat deh teman-teman. Panoramanya bener-bener kayak itu tuh bener-bener nggak bikin gue nyesel nungguin semalaman. Oh mak, biarpun kemarin telat datang ya sore ya. Yang Iya. sebenarnya mau lihat sunset. Iya, meskipun kita nggak dapat sunset, kita juga nggak dapat sunrise sih, tapi nggak apa-apa, bagus. Tapi bagus. Worth it lah ya. Untuk Hibrizi gimana? Biasa aja karena enggak ada dia. Aku mau dari background sini. Oh. Sama. Ya, lihat nih pemandangan dari Pantai Teluk Asmara ya gitu ya. Oke. Yang mana kemarin kita nggak jadi lihat sunset ini soalnya kecapean kan di apa namanya Mi? Ah, Di tempat suhu. Coban Sewu ya. Tempat Coban. suhu. Terus kan sekarang walaupun nggak dapat sunset tapi nggak kalah cantik juga kan. Iya. Masya Allah. Gimana pendapat Mas Ade tentang hari ini? Walaupun kita tadi sebelum kesini kita ke apa namanya Coban Sewu, tempat Sewu. tempat sewu,
yang membuat kaki kita semua gemetar dan mau patah itu Heeh. setelah kita malam-malam di sini. Walaupun saya kira tempat ini nggak bakal se-worth it ini kalau Ternyata sangat worth it ya. bayarnya. My trip, my friend. Dari Hauna. Dari saya nggak tidur. Nggak nyesal. Nggak nyesal. Puasa lagi, boy. Mantap. Dari Abang Napa. kantin gitu aja. Udah ada tenda. Tengah itu di belakang udah ada tenda, Cok. Nah, pendapat Mas Asa ini gimana? Aja, Bray. Aman aja. Aman, aman. Bagus nggak, Bang? Bagus. Masya Allah. Dari Mana kita gimana? Gimana? No comment ya. Lu capek aja dikit kan bawa mobil. Lu bangun nih, bro, ngantuk kali bro. Dan ini untuk menurut pendapat saya untuk hari ini dan bersama tim-tim sebat. Lihat sini. Bersama tim-tim sebat. Ini sangat worth it. Kalian jangan lupa kesini. WC dekat sini ada, Mi? Thank you. Dan Ocha. Worth it kan, Cah? Worth it kan? Iya dong, worth it Biaya, banget. biaya masuknya berapa, Cah? 15.000. 15.000. Setelah foto-foto tadi, kita langsung packing teman-teman. Kita bersih-bersih, kita itu juga kita aduin tenda apa sih namanya? Aduin tenda. Kok artepak?